Dim heddi. Dwi'n methu bod yn hwyr eto heddi. Os oedd yr athrawon yn gwybod popeth dwi angen gwneud cyn mynd i'r ysgol, falle fydden nhw'n deall, ond os bydden nhw'n gwybod faint mor gynnar dwi angen codi, a'r pethau dwi angen gwneud ar gyfer pawb arall, jyst i wneud yn siŵr fod fy mrawd a'n chwaer yn cyrraedd ysgol ar amser. A hyn i gyd cyn i fi allu meddwl am paratoi fy hunan. Mae'n ormod. Mae pawb yn colli 1 neu 2 ddiwrnod yr ysgol, nag nhw? A just trip yw hefyd. Byswn ni ddim di gallu cael hwyl anyway. Fi methu dod adre'n hwyr ar y foment. Mae mam angen fi fan hyn. A byswn ni just i bod yn poeni anyway. Mae'r amseroedd ma'n gret. Mae'n anodd switch off, ie. Mae wir yn anodd i beidio meddwl am pethau. Yn checo fy ffôn trwy'r amser, yn gobeithio bod popeth yn iawn o adre. Ond mae pawb angen brec. Mae pawb angen amser i ymlacio. Pan mae'ch rhestr chi'n hir, sdim rhyfedd bod pethau'n cael ei adael ar ôl. Ond dim bai fi yw e. Hi'n oed pethau pwysig fel anghofio casglu stwff o'r cemist, ond mae fe wedi cau nawr. Mae'r rhestr fi'n hir, mae fe'n anferth. Sa'n gallu cofio popeth, fi jyst methu. Sa'n gallu gwasgu pob peth mewn i'r 1 awr rhydd sydd 'da fi ar ôl ysgol. Nid yw profiad pob gofalwyr ifanc yr un peth. Mae pob profiad yn wahanol. Mae rai pobl ddim hyd yn oed yn sylweddoli bod nhw'n gofalwyr ifanc. Ond mae'r profiadau hyn yn ein siapio. Maen nhw gallu bod yn galed, a falle byddwch chi'n cael amseroedd caled, ond mae gofalu dros eraill yn amazing. A chi'n datblygu llwyth o sgiliau.